Muito, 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 muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu du mundu. N tene un kiston li muito inpurtanti oji pa N fala sobri pamodi ki guvernantis di Kabu Verdi ka ta investigadu. Kel é un pergunta ki N sa ta faze pa tudu kabuverdianu. N sa poi lánpida na menti di kabuverdianus. Pamodi ki prizidenti, primeiru-ministrus, prizidentis di kanbras, veriadoris, diputadus ka ta investigadu? Prinsipalmenti guvérnu ka ta investigadu. Na Kabu Verdi, ami N ka sabe si guvernantis kes ki é Deus ô es ki ta manda na Kabu Verdi. É es ki ta manda na justisa, es ki ta manda na pulísia, es ki ta manda na trópa, es ki ta manda na pulísia judisiária, es ki ta manda na tudu kuza. Ami kel-li N ka sa ta ntende, N ka sa konprende. Pamodi ki guvernantis di Kabu Verdi ka ta investigadu? É un pergunta ki ta fika na altura pa nos tudu ki sta li. Será ki es é guvernanti más montafou, ki ta anda ku más, ki ka ten korupson, ki é midjór guvernantis du mundu? Nu tene na Merka, Biden sa ta investigadu. FBI sta riba di Biden ta djobe se konputador, ta djobe se kaza, ta djobe tudu se kontaktu, tilifoni, tudu kuza. Nu tene na Brazil, Bolsonario tanbe pente finu. Lula baba kadia pente finu. Dilma investigadu pente finu. Agora, Kabu Verdi ki é un porkaria di país, Ka pode ten invistigason? Pamodi ki guvernantis di Kabu Verdi ka ta investigadu? Es é Deus? Nton, guvernantis di Kabu Verdi ta faze, ta disfaze, nton ta kontinua na kel mé? Ta sai un bandidu, ta entra otu bandidu, ta sai kel bandidu, ta entra inda más bandidu. Ka ten Ninhun invistigason ka ten nada. É priokupanti, nha djentis, é priokupanti es situason. É priokupanti es situason purke i guvernantis di Kabu Verdi ta sai, es ta da país na pedra, en ves di es ba investigadu pa odja na undi dinheru sta, na ki banku ki es tene dinheru, kuzê ki ta fazedu. el ta promovedu pa otu, es otu, es otu ileison el ta promovedu pa otu kuza. Nunka fazedu investigason di Carlos Veiga, nunka fazedu investigason di Zé Maria Neves, nunka fazedu investigason di Ulisses. Kel-li ki é país ki ta dizenvolve? Ki país ki ta dizenvolve sen investigason? Abo si bu tene longisa na piskos di, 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 di gatu, Kuzê ki ta kontese? Longisa ta poi gatu ka sai di kaza. Gatu dja ta deta la mê, ta el ta ta kume longisa. Óra ki kaba, el ta torna maradu longisa pa el pode ka sai, pamodi é korenti. Korenti longisa ta izisti na piskos di gatu ô piskos di katxor. Kabuverdianus i kabuverdianas, ate inda nhos ka odja ki live di Voz di Povu, Voz di Kultura é di kes live ki sa ta poi lánpida na menti di nhos pa nhos korda. Pamodi nu nu sta ta vive na un, na un skuridon, na un pizadelu sen fin. Kuzê ki é invistigason? Xa-m papia ku nhos pa nho ntende. Invistigason é transparênsia. Invistigason é dimokrasia. Na partidu úniku, ku ka pode faze invistigason porque partidu úniku é ditador. Abo mo ku ta bai investiga Salazar, mo ku ta investiga Hitler, es ta mataba bo. Agora, será ki nos, nos governantes ka ta investigadu pamodi es ta matau? Nhos oia, Vieira Lopes investiga e Praia Leaks. Vieira Lopes investiga Praia Leaks. Praia Leaks, Vieira Lopes parece morto. Dentro casa, parece morto não. Parece na txon, tudo gazi, gaseado, já sabe, ele gás dos vezes. E, e hospital e morre. Eu sou Amadeu. Amadeu pede para ter transparência. pa justisa ser fiskalizadu pa juiz, ma juiz ka ten ningen ki ta fiskaliza juiz. Kel-li sta num país di loucura man. Juiz ta faze ta disfaze, ka ten ka ten ningen pa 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 investiga juiz, ka ka ten konta rekadu pa el da pa ningen. Nu ta vota, nhos é mo ki nos, anos é um país fora di lei. Abo, ami N ka sta kontra ningen no, ami N sta pidi transparênsia. Nhos odja. Abo, bu ta vota na, na, na un governu, e ta ganha, ka ten fiskalizason. Quer dizer, abo bu ta vota, ta fitxa odju, pronto. Abo dje é 5 anu di mandato, e ta ben konkorre pa otu mandato, ka ten investigason, ka ten nada, ka ten presta konta, ka ten nada. É un país di vaka louka. E ku tantu intelektual ki es ta fla ten na Cabo Verde, tantu algen inteligenti, pa, pa nhos ka ten kabesa pa nhos odja pamodi kuza sta mariadu. Pamodi si ka ten fiskalizason, si ka ten investigason, ta kontinua ta rabentadu país. Ami N sa dimira, ten Germano Almeida, ten tudu kes jenti, ten Germano Almeida, ten Geraldo Almeida, ten tudu kes jenti, mo tudu kes mo mo eli, xa-m pa nhos un kuza di jentis. Komu é admisível un país ta vive sen investigason di governantis? I ta injetadu milhons, mo kazu di kel di TACV li, nhos odja, ka ten investigason. Nhos odja, ka ten investigason. Ka ten, gentis, gentis, ka ten investigason, ka ten nada. Agora, modi ku ta rinka ka se kantu bilhons di skudu? Nhos imajina, bu ta rinka más di ka se kantu bilhons di skudu, bu ta poi na TACV ku 3 Boeing, é ka un Boeing, 3 Boeing, Boeing ta parse ta distruídu. Boeing ka ten nen 3 anu na Cabo Verde. Txeu, 2019, 2020, 2021, 2022. Na 2022 distruídu avion. Ka ten konta prestar. Abo ti na bu kaza, kabuverdianus i kabuverdianas, nhos fla si N ten razon o N ka ten razon. Abo ti na bu kaza, bu ta presta konta rekadu pa bu mudjer i pa bu fidju. Abo ka pode ba banku pa bu rinka 400 kontu di konta di bu kaza, di bo ku bu mudjer. Pa ka fla bu mudjer pa nhos ka diskuti pamodi ku rinka-l. Bo ka pode rinka 400 kontu di bu kaza pa arrebenta-l na paródia. I mudjer ten ki sabe na undi ki dinheru bai, pa kuzê. É pa kunpra karu, ou pa kunpra un mobílias di kaza, ou pa nhos viaja, ou pa, ok. Agora nu ta panha un governante, ki é Ulisses Correia Silva, e bendenu TSV, ka ten fiskalizason. PICV mas un doidu na parlamento ta diskuti, ah, e, e bende a preço di boi, mas ka recebe boi. Ah, nha boi, bendeu na bom preço. Eli, Cabo Verdeano é idiota. Cabo Verdeano é povo mais idiota. Se era na Brasil, Ulisses Correia Silva só fazia aquele abuso ali. Se era na América, Zé Maria Neves já fazia aqueles abusos que, que é de tchan, que trava 0,5% por cento de dinheiro de tudo funcionário na finança para comprar tchan, tchan composto. Minha gente, se era na América, Carlos Veiga ta vendeba casa, aquele avião que desaparece 2 milhões de dólares. Você lembrava que está na televisão tá corre. Com o Alberto estava envolvido nisso, é um monte de coisa, você entende? Aquele dinheiro fica desaparecido. Cabo Verde. Cabo Verde, por enquanto, ainda capou de uma investigação riba de político. Mora no Brasil. Presidente tem que vacarias. A se Bolsonaro faz mal, ele tem que vacaria. Se Trump faz mal, ele tem que vacaria. Biden, se faz mal, eles têm que tirar de poder. A nós não. A nós ainda, nós ainda não fica com outra briga, fanatismo, para alguém que está investigado. TACV, Ulisses toma TACV para TACV e prometendo 11 aviões, e prometendo 45 postos de trabalho, e prometendo barco entre ilhas, e prometendo hospital, e promete, e promete tudo coisa. Gostas que tem como promete nada. Que tem investigação. Um porcaria de Ulisses, um homem que tem investigado, que está por investigado. Em vez de polícia judiciária, você também investiga, coitado, vai investiga que que alguém lá. E Tribunal de Contas, gente, Estado Coco, esse é um país de vaca louca, Cabo Verde é vaca louca. Estado Coco, começa com Ulisses, rincado. 3 milhons di dóla pa kumesa Stadu Koku. Stadu Koku ba para dja, mo, dja kanba kabésa riba kabéda, Stadu Koku ba para bilhons di skudu, milhons di kontu i 11 milhons di dóla. Obra sta la paradu, ka ta ba pa frenti, dja bira lixera, ka ten invistigason. Un país na kel-li ta dizenvolve? Nhos responde-m. TACV bendedu, ka sabedu kantu bendedu, avion ka ten, TACV, nu ta dar voo di Boston, nu ta dar voo di Amsterdam, nu ta dar voo di Bergen, nu ta dar voo di Milan, nu ta dar voo di, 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 di Barcelona ou di Madrid, nu ta dar voo di Las Palmas, nu ta dar voo di tudu lugar. Ka ten voo. Ningen ka ta papia. Inda algen ten koraji inda ta difende un koisa ki nos tudu sa ta odja, nha jenti. N ta perguntau na undi TSV? Es ta fla, no, TSV é un empresa ki ka ta da. N odja i un, un, un ex-ministru ta fla, não, nós não podemos ter uma, uma companhia de, de uma com, companhia de, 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 de bandeira de aviação. No Cabo Verde ka pode ten kes bandidos políticos lá. Abo se avião ta voa cheio. Ah? Abo se avião ta voa cheio. Ta torna bem cheio. Agora a empresa ka ta cresce. Mim tem gana para banhar um político um dia. Um dia anda encontra com Ulisses, um dia anda encontra com Zé Maria Neves, um dia anda encontra com esse. Não qualquer lugar que, que é no público. Pam papi. Un dia Deus ta da kel oportunidadi li pamodi nhos pode kóre, nhos kóre mundu interu, má kel dia ki txiga é kel dia ki ta mijadu kalsa. Pamodi é inadmisível un avion ta vua xeiu, ta bai xeiu i ta ben xeiu, inda ku monti di algen. Oh, oh, Isabel Fernandes, Ulisses ka ta, ka ta investigadu pamodi é vaka louka ki ten na Cabo Verde. Bo si stadu koku. Stadu koku sta la paradu. Stadu koku dja bira lixera pamodi stadu koku ka ta da pa más nada. E sta ba disfazedu sima kel avion li. Sima kes avion li sa ta disfazedu. Agora N ta faze nhos un pergunta li go. Na undi ki dinheru di avion bai? Na undi ki dinheru di TSV bai? Kenha é responsável pa es negósiu li ki Ulisses faze? Ulisses ka ten konpetensia más di sa frenti di país. Kel-li sta klaru. Kel-li sta klaru na odju di tudu algen. Ulisses ka ten konpetensia di sta frenti di país. Nen Ulisses, nen Olavo, nen es ekipa li. Ka ten invistigason. Ka ten kontrolu. Abo dinheru di stadu é dinheru di povu. Abo modi ku ta poi dinheru na mon di algen bu ka ta kontrola kel algen. Kel algen inda ki ta kontrola-u. Ten tribunal di konta, tribunal di konta é xuxader, tribunal di konta é pa kontrola konta. Tribunal di konta ka ta faze konta. Gentis, é preokupanti. É preokupanti dimás es situason li. É un situason lamentável. É un situason tristi. Anos nu ta trabadja na stranjeru mo kabalu pa nu dizenvolve Merka e Europa inda ka pa nu dizenvolve Kabu Verdi agora nos nos dinheru ki nu ta poi na Kabu Verdi ka nu ka ta oia nun frutu. Pamodi na Kabu Verdi ka ten kontrola. Bo si li ta investigadu Biden, ta investigadu Trump, ta investigadu Clinton. Eli, nhos ta lenbra di tudu kes presidenti, nhos lenbra Clinton, ki strilhu ki daba ku Clinton. Tudu kau ta investigadu. Na Brasil, Lula ba para kadia, nha jenti. Lula dja prova se inosensia, Lula dja sai. Dja konkorre dja ser Presidenti da Repúblika otu bes. Gosi é Bolsonaro ki é presidenti, ki era presidenti, ki Lula ganha-l, ki sta na exíliu li na Stadus Unidus di Amérika. Bolsonaro es kre odja Brasil, tudu Brasil sa ta pidi pa la Kabu Verdi. Agora nu imajina li gó, na Kabu Verdi, nos governanti, oi li, Zé Maria Neves sai, e ka sai di país, e fika la e konkorre pa Presidenti da Repúblika. Carlos Veiga sai, e ka sai di país, e konkorre pa Presidenti da Repúblika. Es sta nun país di louku. Di vaka loka. Ulisses sa ta ben sai. Ulisses sa ta pensa na sai pa el konkorre pa presidente da república. Es sta na un país di louku. Vaka loka. Ulisses, Ulisses ten ki tradu. Lei ka di se mai ku se pai. Modi ki un algen nunka presta un konta duranti dos mandatu ka ten, ka ten konta. Ningen ka sabe konta di stadu, di guvernu, modi ki sta, ningen ka sabe. Nen diputadu na parlamentu ka ten asesu. Nen algen di MPD ka ten asesu, menbrus di guvernu ka ten asesu. Ningen ka ten asesu di konta. É Olavo ku Ulisses ki ten tudu asesu. Tudu koiza blokiadu. I dispos, na undi invistigason? Abos ka ta presta konta? Un país asin ki nhos sa ta pensa ma sa dizenvolve? Abo ki dia ku bu ten, bu ta poi algen ta jereu bu negósiu, el nunka ka ta prestau konta? Gentis, nhos obi li, nhos obi li. Abo ki dia ku ta poi, bu ta, bu ta panha un algen, bu ta poi na negósiu, pa, pa jereu bu negósiu, el ka ta prestau konta. Kual é bu riason? Kual é bu riason? Abo bu ta poi un algen pa jereu un negósiu, por exemplo, un mini merkadu ou un supermerkadu ou un, un empresa di transporti. Abo nunka e prestau konta, mo ku ta fika? É só na país di vaka louka ki kela ta kontise. Kabuverdianu é rasa pamodi inda na Guiné ta dadu golpi stadu. Na kes otus país ta dadu golpi stadu. Nhos obi li. Na kes otus país ta dadu golpi stadu. Ano nu ta fla, não, nu ka ten golpi stadu. Abo, abo não nu sa ta dadu golpi stadu pa governantes. Abo algen na puder ki sa da golpi stadu. Nhos sa ta obi? Gentis, é algen na puder ki sa ta da golpi stadu. Pamodi abo ora ku ta poi tudu kes milhons ki dadu na Covid 19. Olavo flaba dinheiro ki nunka mais akaba. Agora gosi país ka tene dinheiro, ka tene avion, ka tene barco, ka tene nada. Ka ten investigason. Não di dinheiro ki nunka mais akaba bai. E kaba go sa trosa ku alguém sta papia. Nhos imagina, sta papia na televisão. Nhos odja un situason. Sta papia na televisão di kuzê ki es tene, dispôs ao mesmu ténpu, nhos obi muitu ben, ao mesmu ténpu es ta torna kel ki es fla ka ta kontise. Es ta ba tilivizon, olá fla, no, temos dinheiro, 4 milhões di li, 400 milhões di li, mais 700 milhões di li, 800 milhões di li, estás a ver? São tanto dinheiro que nunca mais acaba. Agora, agora, nada nunca odja. E ta ben e ta fla-nu ki es ta ku dinheru ki nunka mais akaba, ago nu ka ten dinheru. Ha? Gentis, Kabu Verdi ta muda ku novu partidu. Kabu Verdi ta muda ku novu ideolojia, ku pesoas ku sangi novu. Kabu Verdi ta muda ku partidu ki ka sta na Kabu Verdi, ku un partidu di algen formadu di diáspora. Kabu Verdi ta transforma ku algen ku un profisionalismu más avansadu. Nos governanti, imajina, Olavo ba Kabu Verdi, trabadja so dentu Kabu Verdi, Ulisses trabadja so dentu Kabu Verdi. Abo es, es ka trabadja na ninhun país du mundu. Es ka trabadja na nada internasional. Es, es trabadja dentu Kabu Verdi. Es manipula tudu, es ganha eleison, muitu bon. Na, na, na ku, ku Zé Maria Neves ou ku Janira kantu es ganhaba. Muitu bon. Abo modi ki un algen ki studa na Kabu Verdi, ba forma na Portugal, ben pa Kabu Verdi, ta toma Kabu Verdi, ta fai kuzê ki kre. Nu precisa di partidu novu. Nu precisa di algen ki sta na Fransa, na Holanda, na Inglaterra, na Merka, na Spanha, na Itália. Nu precisa di algen ki, ki ben mininu Merka ki studa, ki forma, ki ta desempenha grandi funson, diretores di korte, diretores di skola, professor di universidades. Nu precisa algen di otu menti. Ano nu ka pode fika, nhos obi, nu ka pode fika ku kes governantes la. Anhos ti na nhos ka odja? Pamodi kes governantis la ka ten nada di dau, so ses familia ki ta rikise, so ses amigu ki ta rikise, so ses algen ki ta difende-s. Si kre sa ta mata povu, algen sa difende-s. Nhos ka odja pamodi kes guver, kel guvernus, kes guvernus la ka ten. Es ka ten nada di da Cabo Verde. Abo PICB é o mesmo alguém que estava que está na PICB. MPD é o mesmo alguém. Eles ka ten alternativa, eles ka ten mudança, eles ka ten nada. Nhos olha, Ulisses estava na 90. Ele que vem fica. Nhos olha, Zé Maria Neves estava na 2000. Ele que vem fica presidente. Nhos olha, Rui Semedo estava no governo Zé Maria Neves. Ele que vem fica, ele que vem fica presidente do PICB. Aí nhos ka odja pamodi ka ten soluson ku kes algen la? Nhos ka odja pamodi Kabu Verdi ka pode dipende di kes algen la? Kabu Verdi meste algen novu. Kabu Verdi meste algen ku kabesa, tronku i menbu. Kabu Verdi meste ku algen ki voa fora di país, ki vive fora, ki trabadja na país dezenvolvidu, na undi ki bu, si bu, na Merka, si un, si bu podu diretor di un skola, bu roba kel skola, kadia ta bai ti txiga na bo. Si FBI ta investiga, nhos imajina nhos ta odja. Si FBI, si FBI ta investiga, nhos oia muito bem, si FBI ta investiga presidente, konta mais um diretor de um escola. Então é si que nu ta fika. Pamodi ki Ulisses ka ta investigado? Pamodi? Pamodi el é Deus. Abo na ki mundu ki un ministru ka ta investigadu? Ki un governanti ka ta investigadu? Ki un presidenti ka ta investigadu? É só na Kabu Verdi. Tudu país na mundu ta investiga. Abo na Portugal ta investigadu, na Fransa ta investigadu, na Holanda, na Inglaterra, na tudu país do mundu ten ki investigadu. Si kazu di TSCV, kela, gente, é mi ki ta ben fla juiz pamodi kela ten ki investigadu. Abo tudu mundu ka dja, non di avion, non di TSCV. Ali avion li, nhos odja. Nhos odja. Agora bu ta gasta, agora ku ta faze un investimentu, bu ta faze un investimentu a curto prazo, a longo, a médio prazo e a longo prazo. Kel-li nem curto prazo é ka é porque avião ka voa. É três Boeing, é ka um Boeing. Kel ki nhos ta ta odja li é um Boeing, é três Boeing go. Santa Maria e Praia Santa Maria, Baía Verde, kel otu N skese se nomi, Santa Mónica, mo kel otu txoma. Gosi nu ka tene nun avion. Nhos ta lenbra ki kantu Boeing binha ki es faze festa, ki es poi agua na aeroportu, txuba, tudu kel koiza, tudu algen ta konpartilhaba, tudu algen na MPD ta konpartilha. Gosi ki é pa es konpartilha, non di avion, ningen ka ta konpartilha, pamodi es é mau. Es ka ten amor a Kabu Verdi. So gosi li podu avion pa voa pa Kabu Verdi, bu ta es tudu ta panha, ta poi. E, es es ta poi so kuza ki ta interesa-s. Pa Kabu Verdi es ka ta poi. Gentis, N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muito bom dia, muito boa tarde, thank you, thank you. N ten un live mi ku Alvarenga oji ki é rezumu, un live ki é rezumu di, di semana. Nu ta ben traze, nu ten papia di várius temas, dja nu tene koiza, Alvarenga, mi ku el, nu ta ben faze live pa nu pode odja di vaka louka mo ki sa ta bai, pamodi kel vaka louka li si nu ka toma atenson kel é un prublema. Nton nhos pripara, nu ta sta mi ku Alvarenga na live daqui a poucos. Thank you, thank you, Deus ku nos, thank you, thank you.